Aba! Haluu, haluu meeqqat. Ullumikkut pingasunngorneq januaarip 23-ani. Taamaappoq Noah. Tassa pingasunngorninngoriikatappoq. Ornilaariarlara tamussilaarniassaatikkuluk ilaa Noah. Qanoq? Ilumoorputit. Tassaana ilaa ilaannikkut pilluarluni nuannisarluni ulloq sukkasartut. Ilissinnut neriuppugut Noahlu marluulluta ullaaq iterluarsimassasusi taavalu meeqqaniikkussi atuarfimmiikkussiluunniit aamma nuannisarsimassasusi meeraqatisi atuaqatisi meeqqaneeqatisiluunniit ajunngitsumik pillugit. Ilaa. Tassami Noah ilumoorami qinngasaareqqusaanngilagut. Imaluunniit qinngasaarilluni ila ajuallatsitsisoornartarami taamaammat peqqinnannginnami. Taamaammat neriuppugut Noahlu marluulluta pissuserissaarlusi, pikkorillusi, atuarfimmiissimagussi malinnaallusi, meeqqerivimmiissimagussilu meeraqatinnguasi ajunngitsumik pisimassagisi. Taava. Nerersuataarpunga aasiit Noah. Noah, nerininni tavlemukalaarniarpunga. Tassami ullumikkut ulloq allalaarniassavarput. Ilaa. Meerannguit ullumikkut orange atorusuppara. Tassa pingasunngorneq januaarip 23-ani. Hov. 2019. Tada! Inuuissiortunnguit ullumikkut Noahlu marluulluta tamaasa pilluaqquagut. Noah, nalunngilat tassa pingasunngornikkut qanoq isumaqartarnersoq. Tassa pulaartoqanngikkaangatta tamaat pulaartarpunga arlaannut. Suliffeqarfiusinnaavoq imaluunniit inunnut allanut. Taava aamma ilaa tallimanngormat ilaa kafeernikuuvunga. Sikkernerup Noallu silarsuaa qimalaarlunga aamma allamukalaarlunga. Noah, alutor. Taava kisianni ullumikkut pulaartoqassaagut Noahlu marluulluta. Taamaappoq. Taava ilaa inequnartorujussuupput niviarsiarannguit pingasut. Oj, Noah. Taava oqaaseqarpallaarusunngilanga ilisaritillugit nammininnguaq taanna nammineq imminut ilisaritikkumaaramik. Taamaappoq. Noah, ilaa. Pulaartussagut, pulaartugut ullumikkut ilisaritilaarniartigit, takutilaarniartigit, aat, meeqqat. En, to, tre, nu! Tassa aatsaannguaq eqqaavara pulaartoqartussaallunga ullumikkummi pingasunngornerugami. Taava takusinnaavarsi niviarsiarannguit pingasut pulaartorivakka aakkua. Oj. Immaqa aallartittugutsigu ilisaritillu. Pattassaagut. Yay! Pulaartugut ullumikkut. Taava immaqa siulleq. Immaqa uungaani. Uunga ingilaassavit? Aa. Ja. Taava illit qanoq ateqarpit? Nivikka. Qanoq? Nivikka. Nivikka. Nivikka, qassinik ukioqarpit? Otte. Marlunnik ukioqarpoq Nivikka. Sumimaajuna najugaqartutit? Sumi ineqarpisi? Sumimaa aatsaannguaq qanormaa oqarpit? Tassa Nivikkagooq qinngutsinni qinngorput Nuummi Musa qassimaa? To, tre, sorleq? Aa, aap. Ai, qinngutsinni najugaqarpoq Nivikka. Tullut. Taava qatanngutip ane qanoq ateqarpa, Nivikka? Qanormaa? N-imik Nikki. Aa, angajoqarpit immaqa? Naa angaju? Aana angajua. Tassa Nivikkap angajua aamma ullumikkut peqatigivarput, immaqa taanna ilisaritilaartuugutsigu. Aajuna. Aajuna. Illit qanoq ateqarpit? Pia. Pia. Pia, imminut oqaluttuarilaarniaruk, kinaana Pia? Qassinik ukioqarpit, sulerisarpit? Qulingiluanik ukioqarpunga. Taava qassit klassuusarpit qulingiluanik ukiullit? Qanormaa? Fire. Fire klassi. Taava sumi atuartuuit? Ukaliusa. Aa, Nuummiittumi ilaa? Ja. Ja. Aa. Taavami nukaqarputit paasivara, allanimmi qatannguteqarpit? Nikki. Anigiviuk imaluunniit aqqaluariviuk? Ani. Ani. Taava qatanngutigiit qassiuisi, pingasut? Aa, aana nukarlersaaraat peqataarujoorpoq. Taavami sulerisarpit sunniffinni, Pia? Soorlu atuareeraangavit imaluunniit weekendini sulerisarpit? Ulaannik angerlartarpunga, pulaanngikkaanni. Timersortarpimmi? Arsartarpunga. Ai, maanima arsaqarunarpugut. Kisianni uku immaqa arsaq, isikkami arsarutaanngikkaluarput, immaqa Nivikka pinnguarisinnaavai. Ai. Hava takuuk, imaattarpunga. Hau. Aatsaat. Ii. Nå. Taava, Nivikka, Pia, pingajuammi takinaava. Illit qanoq ateqarpit? Michelle. Michelle. Qaa, Michelle taava kinaana? Qassinik ukioqarpit, sumi atuartarpit, sulerisarpit? Qulingiluanik ukioqarpunga, Ukaliusami atuarpunga, taava arsartarpunga. Aha, Michelle aamma qulingiluanik ukioqarpoq, fjerde klassiugutit arsartarlutillu. Taava kammagittusi taava. Wow, wow. Ila. Aa, uani pinnguarissaviuk arsaq? Uani, ila. Taavami, sumi taava arsartarpisi, Michelle? Marlunngornermi askimi. Aa. Sapaammi, arfininngornermi AHL-imi taava sapaammi kangilli. Aa, taava qanoq niviarsiaraannaat imaluunniit nukappiaqqallu akuleruttarpisi? Akuleruttarput. Aa, okay. Qassiusarpisi taava? Ilaanni immaqa 18. Aa, okay. Qanga aallartikkassi? Marlunngormat. Aa, tassa nutaraalaarpoq suli aatsaat misilittaleruttorparsi. Ja. Qanormi igivisiuk, uerisinnaaqqissippisi? Ja. Aa. Taava aasarummut pilersaaruteqarpisi? Uagut aasaru ima Danmarkimiikkassaagut. Ai. Danmarkimiittareernikuuit? Ja. Aa, ilissi pilersaaruteqarpisi aasaru? Feriarniarpunga Danmarkimi. Ai, taava marlukkasiullusi Danmarkiliassamaarpusi aasaru. Taava sommerferiareerussi femte klassinngussaasi. Taava suut atuagarsornerit massakkut sammisarpisigit? Imaluunniit suna atuagarsorneq nuannarinerpaavisiuk? Suna faginik nuannarinerpaavisiuk? Immaqa Piamit aallartikkutta. Matematik. Aa. Taava arlaatigut talimut allalaarsinnaavit matematikkimi? Immaqa soorlu 10 plus 8. Taava er lig med qassiunersoq. Assersuutigalugu. Taava soorlu immaqa meeqqat suli atualernikuunngitsut isiginnaartut imaassapput. Okay, taavaana taamaattartut. Nalunngisaq arlaat. Misilissinnaaviuk? Aat, qaa, aana arlaat tigoriarlugu. Taava immaqaluunniit, taava immaqa Michelle oqassaaq, 11 Imaluunniit uanga? Immaqa 10 plus 5. Taava qassiua? Tassa atuartuugami matematikkertarami. Pia, tavlemi soorlu immaqa ilinniartitsisortik peqatigalugu taamaattaramik matematikkertupajuuvoq. Ja, ingeqqinnarit. Matematikki illit nuannarinerpaavat, Michelle illimmi? Dansk. Dansk. Qallunaatut. Taava soorlu illit sunartaa nuannarigakku, suut nuannarisarpigit qallunaatooraangassi? Suliassat. Ja, torrak. Tassa matematikki danskilu. Ukaliusimi atuaqatigiippusi ilaa? Qanormaa, ja. Nuanna. Takuuk Nivikka, alutorsarujoorpoq Noahmut. Noah aamma nuannaarsuataarpoq pulaartoqarami. Ilaa. Taava, aanakasik. Aamma torraangaarami imaattarpoq. Oh, taava. Qimaagaluarpoq. Takuisiuk. Toqqorniarsaraluni immaqa paatsiveerutilaarluni. Suna tamarmi taartunngoraluarami. Takuiuk. Qamittoq. Aatsaat. Naamma tupattuaassaaq. Ajunnginnerulaarpoq aatsaat. Noahkkulluunniit. Hov. Taavami kammagiikkussi sulerisarpisi soorlu oqartaa atuareeraangassi? Marluullusi ilagittarpisi? Ja. Sullusi taava? Nakkap. Aa, nakkappoq. Ukuninnga pinnguassavit illit? Sulerisarpisi taava? Ikkussorniarpit? Pulaaraangama aneertarpugut. Aa. Taava soorlu aneeraangassi sulerisarpisi? Uunga? Sisoqattaarluta. Ai, taava sumi, soorlu taava portusarpasi soorfigisartagarsi? Taava uanga eqqaamavara meeraallunga qummukarnissaq ilaannikkut eqianukujuttarluni. Kisianni sisulluni nuannertarnermut ilaa. Taava aamma liftimi qallunaat arlaat qulaalukarujussuaraangat taava ima sisooruni sivikitsuarami taava eqqarsaatinni sivikitsuaraqami imaattooruni qummukarulu. Ilaa. Taava qanoq qummukartarpisi, tassa pisussuataaginnarlusi? Ja. Kisianni aamma sisorartarfiit taanna qummukartarfik. Aa, taakkua soortiguinnarlugit. Aa, okay. Kuapqatseqaraluartusi atorsinnaagassiuk? Immikkoorput taakku. Aa, okay. Tassa Nuummi majuartaateqarami, majuartaateeraq angivallaanngitsoq ilaa. Taava portuneqarluni angisoq. Taava soorlu majuartaateeqqat tigusinnaasaramikkit soorlu immaqa sisoraateqaraanni, snowboardeqaraanniluunniit. Taava taakkuuku pigaat, Michellekkut Piallu. Taava takusarpara snescooterit qummukaqattaartartut. Ilaannikkut aporfiusarpa? Imaluunniit ajunngila? Soorlu qummukarniaraangassi, sisoorniaraangassi, amerlasarpa snescooterit? Ilaannikkut. Okay. Inoqaraangat. Taavami soorlu massakkut nillilaakujukkaluarpoq. Nitsi ammareerpama? Aa. Sisoraatertarpisimi? Uanga. Oj. Qanga ilikka. Haa? Noah, suu. Aana kammaaraa. Arsartartut aamma ilissitut. Ja. Qanga taava sisoraartaleravit? Uanga 18-imiinngitsoq, 2018-imiinngitsoq. Okay. Ja. Uanga nalussakujuttarpunga illimmi. Ajoraluanngila. Qamittarfia. Aa, takuuk aana. Una tooriaruk. Takuuk. Ikeqqeriaruk. Tassa. Amma. Isigisaqaleqqinniassaaq ikinniaruk. Nivikka alutorsarnermut. Ukaliusami atuartuuvusi, anitsiarfinnimmi sulerisarpisi? Aa. Qanormaa taava soorlu kiammi aalajangertarpaa kina kiattuussanerluni? Susarpisi, qanoq aalajangertarpisiuk? Qinerussuarnikuulluta taannaasarpoq. Aa, kingulleq. Okay, taava soorlu arpallusi, taava kingulleq attortoq taannaalluni. Aa, aliana. Eqaarsaartarsimassaasimi aamma atuarfimmi. Sulerisarpisi tassani? Uanga eqqaamavara høvdingi bolsjertarnikuuvugut uagut. Aamma ilissi? Aa, ja. Illimmi susalissavit? Atuartunngoruit. Ila. Sunamita illit nuannarisassaviuk? Illit ukiut sisamat qaangiuppata atuartunngussaatit. Pissanganaq. Ila. Nå, ikeqqilaarniaruk. Sådan. Nå, qujanarujussuaq pulaartorisinnaagassi imaallaat takulaarparsi aamma Sikkernerup Noallu silarsuaat. Noah aamma tipaatsussuataarpoq pulaartoqarluni. Ila. Meeqqat baajerniarsigit, Nivikka aamma illit. En, to, tre, nu. Bye. Bye. Noah. Ila inequnaq taakku niviarsiarannguit pulaartugut. Noah Kaarut kisianni allaat aamma suaakasiulluni una ikittarlugulu, qamittarlugulu. Noah paatsiveerutilaaleraluarputit ilaa illit. Inequnaq tassa pulaartugut Nivikkakkut, Piakkut, Michellelu. Piakkut Nivikkalu qatanngutigeeriaramik Michelle Piap ikinngutaa aamma tassa qujanartumik pingasukasiit taakku niviarsiaqqat inequnarluinnartut pulaartorivagut. Piakkut Michellelu atuaqatigiipput. Ukaliusami atuartuullutik qulingiluanik ukioqarlutik fjerde klasserlutillu. Taava tassa Pianngooq matematikki nuannarinerpaavaa Michellep qallunaatut atuagarsornermi. Suu, imaassinnaavoq aamma ilissinnguit isiginnaartusi, immaqa atualissamaarpusi, pissangakujussinnaallugit uangammi taava ilaa suna atuagarsorneq nuannarissavara. Susarpammita qallunaatooraangamik sunamita ilinniartarpaat, imaluunniit matematikkimi, sunamita ilaa ilinniartarpaat, suummita ilikkassavakka. Qilanaartuutissaqarlusi. Imaluunniit atuartooreerussi oqarta første klassiuvusi, imaluunniit anden klassiuvusi, imaluunniit sjette klasse, syvende klasse, tredje klasse. Taava ilaa pissanganartarami soorlu massakkut ukiup affaa tullinnguuttoq naammassippat atualeqqikkussi suummita tassani ilikkassavakka. Pissanganartuaannarpoq. Neriuppunga ilissinnguit isiginnaartusi tamassi, atuartuugussi atualissamaarussi-luunniit malinnaakutsoortarumaartusi. Tassami atuarneq ilinniagaqarnerlu pingaaruteqartorujussuugami taava angisuunngorussi nammineersinnaalluarnerussagassi. Ilaa. Torrassuaq. Tassa imaallaat qangamita pulaartoqalaaratta Noahlu marluulluta. Imaallaat alianaalaarpugut aamma Noah tipaatsunnitaalluni nuannisarnitaavoq pulaartoqaratta. Ilaa Noah. Ilumoorluinnarputit. Taava ussi ilaa, weekendimiuna ilaa igarsuataarlunga, taava kukkukuaraliorlunga ornikkut uugama. Au. Taava soorlu unartara annernalaarluni immaqa anaanakkussi ataatakkussiluunniit misiginikuusimassavaat. Tassami mianersugaalliorluni au annertoortarpugut ilaannikkut, taamaammat neriuppunga ilissinnguit meeqqat pinnguarussi arlaannilluunniit suliaqarussi mianersorluartassasusi. Aa, nuanneraluaq. Tassa pingasunngorneq ullumikkut uagut taamatut immersorujoorparput Noahlu marlukasiulluta pulaartugut peqatigalugit. Noah, tassa naammassinialerpugut. Eqqaamallugu Unnugu qanormaa? Noah. Nerilluaqqeqqeqqissaassagassi ila. Immaqami nerilluartarpusi, tassa peqqinnarpoq, angisuunngorniassaasi timissi pisariaqartitaat nerisarlugit. Ilaannikkut immaqa mamarerpianngikkaluarlugu soorlu immaqa grøntsagikujuit naatitat, tassa timitta pisariaqartittaramikkit. Torrassuaq. Aammalu pingaarnertut aamma imaluunniit pingaaruteqataanik nalunngilarsi aamma unnugu kigutigissalerussi, kigutigissarluaqqeqqeqqissaassagassi. Taamaappoq. Noah, meerannguit baajerniakkit. Tulluut. Meerannguit bye bye. Mwah.